salat yatuna biha bihuquqiya tegesan nekan ya ladzina kabeh kalawan salat bihuquqiha kalawan pirang-pirang hak salat wa mimma razaqnahum lan saking barang kang rizqian sunagum mingal ladzina a'tainahum tegese gawekeun sunagum mingal ladzina yunfiquna padangan apagakeun ya ladzina kabeh fi taatillah kana arah taating Allah ulaika utaiman kuna samudayana al mausufuna bima dzukira tegese kang dan sifatan kabeh kalawan barang kang geus dan tutur ya mahum ikut tawa ulaika al mu'minuna ikong kang mukmin kabeh hakon kalawan nyata